dapat jadi hatimu. Sayang didoakan atuknya ya. Oh, cucu yang baik. Sedih sama sedih dia video aku. Iya. Kalau lihat video yang bagus, dia juga bilang lagu. Video aku. Ada lama sudah juga. Sayang. Itu. Nah. Doakanlah kalau sedih. Doakan aku. Mama juga ya. Si Oma doakan ya. Sayang sama Atuk. Nanti bilang ke mama doain aku ya. Dan nanti ini dan doain semuanya juga. Iya, si Oma doakan. Dan papa lihat. Iya, si Oma bilang sama papa ya, doakan Atuk ya. Kasihan kan nenek nangis dia lihat video Atuknya. Dedek pun ikut sedih ya. Coba doakan doa untuk Atuk dulu ya Allah. Jangan sedih. Dedek kan cucunya harus doakan ya. Nanti doanya sampai ya. Yang panjang doanya untuk siapa aja doanya? Untuk semuanya, untuk Atuk juga, untuk tante Nenek juga, tolong juga nenek juga, opung juga semuanya. Karena anak mama itu baik hati. Kayak mana doanya untuk Atuk tuh? Nantilah bisa tidur. Jangan sedih nak ya. Doakan aja nanti. Abang nih ya. Nanti doanya sampai senang Atuk di sana ya. Doakan cucunya ya. Ini mangkukan dan papa dan mama sama semuanya. Oh iya. Kasihan Atuk ya. Kasihan Atuk dedek. Kasihan Atuk dedek. Jangan sedih. Ini cucu yang baik, ya. Nggak tahan lagi dedek. Ingat Atuk. Lihat video Atuk tadi sedih. Iya iya. Lama. Dedek sayang Atuknya ya. Sama semuanya sayang. Kalau sayang sama Atuknya, neneknya dijaga, nenek gobanya. Iya udah tahu. Nenek gobanya nggak sedih. Jadi kan pengganti Atuknya. Biar nenek nggak sedih, dia kan cucu. Tidak masuk kan? Sedih lah sayang. Mau doain semuanya ya. Iya, mau doakan ya. Udah lama dia mati, kasihan nenek. Udah senang Atuk di situ. Dia senang ya. Tapi dia rindu kita kan. Iya, makanya kita harus doakan Atuknya.
Ya. Semuanya. Jangan sedih, jangan sedih, jangan sedih. Nggak sanggup lagi ya, Dek. Nggak sanggup lagi, Dek. Jangan sedih. Didoakan atuknya ya, didoakan atuknya. Atuknya itu mengharapkan doa Dedek. Dedek kan cucunya, ya. Kalau Dedek sayang sama atuk, Dedek harus doakan atuk. Soalnya Dedek doakan atuk. Sudah tuh harus jaga nenek Koba. Ya? Nenek Koba nggak sedih. Ya mama doain semuanya yang didoain Dede. Iya. Mama doakan dulu ya. Mama yang mana? Cucu yang baik. Atau di situ hidup sama Allah. Aku dia di sana dipanggil Allah. Itu Dia apa namanya? Itulah. kasihan dedeknya. Kasihan Dedeknya. Ini semuanya. Nanti kan mama. Ini cucu aku. Kalau Dedek sayang sama aku, Dedek harus doakan dia. Dedek doain semuanya. Harus jaga nenek Koba biar nenek Koba nggak sedih. Dedek rindu sama Atu. Kayak gitu caranya. Kalau Dedek rindu ibu sama Atu, Dedek harus doakan Atu ya. Atu masuk surga, diampunkan dosa-dosanya. Dia udah masuk surga. Iya, Atu udah masuk surga ya. Nah, jangan sedih. Allah nampak dedek dan mama nih. Nampak, Allah nampak Dedek sedih. Kasihan lah dulu. Iya. Dia dedek dan Atu. Iya. Iya. Kasihan kali. Dedek. Mama panggil. Tegar nih ya. Hari ini dia. Cucu yang sayang sama neneknya, cucu yang sayang sama atunya, sampai ya. Walaupun Dedek tidak pernah jumpa Atuk, sayang Atuk. Iya, lihat video Atuk sedih. Udah cukup, udah dia. Udah di surga dia. Allah nggak rindu sama dia, udah ketemu Allah deh. Iya. Dia sama dia belum pernah kan. Iya, Dedek belum pernah ketemu Atuk kan. Dedek kamu lihat videonya. Iya tapi cuma videonya kan. Iya, doakan aja Atuknya ya. Doakan Atuknya ya. Doakan Atuk masuk surga ya. Cuma kan dia baik ini kan. Iya sayang. Jangan sedih nanti Atuk nengok di sana nanti. Sedih Atuk kalau Dedek nangis. Atu nampak dedek. Hah? Atu nampak dedek. Kalau Atuk nampak nanti di sana. Jangan sedih cucuku, kata Atuk. Doakan aja Atuk ya. Doakan jaga nenek Koba ya. Dedek rindu. Dedek rindu. Atunya nampak kita. Enggak. Gimana cara dia nampak? Ya nampak di dalam mimpi ketemu di mimpi kita. Kasihan dedek. Dia abang manggil mama tuh. Abang manggil mama tuh. Bilang aja lah.
apa-apa itu. Nggak apa-apa. Ikan ini lebih kali ya. Sedih lagi ya. Tapi rindu. Rindu. Kalau rindu doakan bilang ya. Kalau rindu doakan. Rindu kali nenek. Ya, doakan aja, doakan, jaga nenek Opa. Baik sama dia. Iya, ini cucu yang pintar. Nanti kita doain dia. Iya, Biar masuk surga. dia masuk surga dan baik di situ. Iya, iya. Ada dekatian dengan dia dan dia semua. Iya, kasihan. Dengan ada opung juga. Atau juga. Lihat foto-fotonya. Lihat foto-fotonya sedih. Nanti kita bilang sama Papa ya. Iya. Kita bilang nanti sama Atu. Iya. Nanti bilang sama papa ya. Lalu Papa nanti pulang. Papa juga nanti. Dia Papa bilang, dia bilang dan Mama bilang juga ya. Iya. Tapi Mama rindu juga kan. Iya, Mama rindu juga. Dede rindu juga. Rindu. Sayang matuknya nih. Rindu kali dia sama dia nggak ada aja. Iya. Jangan nangis. Jangan nangis. Dedek sholat, dedek doakan ya. Jangan nangis. Allah sayang sama Atu. Allah sayang sama Atu, Dedek. Ya tapi Allah nampak di sini. Allah nampak. Allah Allah. kasihan dengan Dedek dan Atu. Rindu cucunya dan rindu Atunya. Iya. Nampak. Allah tuh nampak. Allah tuh mau melihat. Nggak tidur kan. Allah tuh tidak tidur. Dia melihat. Dedek sayang sama Atu. Sama Atu. Nah. Dia kan Allah bilang gini, doakanlah Atunya. Nah, kalau rindu doakan. Kalau sayang sama Atu, doakan Atu. Jaga nenek, Koba. Dia doakan semuanya. Iya. Juga. Dia juga. Iya. Tadi ada dua. Kasian kali. Nenek opung dan lihat dia semua. Iya. Sayang. Tak sanggup Dedek. Nggak sanggup ngapa, Dedek? Menahan sedih gitu. Lihat foto. Iya. Lihat fotonya. Lihat foto Atu tadi. Lihat foto tuh meninggal. Lihat foto Atu meninggal. Ya Allah, lindungilah. Tanggal berapa dia meninggal? Nanti Mama tanya sama Papa ya, tanggal berapa dia meninggal ya. Dan nomor telepon Bapak. Tanya tanggal berapa Atu meninggal. Dan nomor telepon Bapak. Nggak ada pulsa Mama. Nanti ya, Papa pulang kita tanya tanggal berapa Atu meninggal ya. Nah, Dedek jangan sedih lagi. Ada jejak sama dia. Iya. Dia bayi Dedek Iya. kasihan kali. Iya. Lihat dia semua. Iya, didoakan aja Atunya, didoakan ya. Ada teman-teman semua. Iya, doakan semuanya ya. Semua nenek opung juga. Nah, nenek opung. Biar dia bayi di tante. situ, dia dia semuanya. Di sana ya nak ya. Semoga dia baik sana, semoga surga. dia semua masuk surga, nggak dia mati. Masuk surga, Atu masuk surga ya. Tante masuk surga ya nak ya. Ya tapi dulu Dede kan pernah
Dedek tidur. Nanti kalau dedek tidur tuh dedek ingat semuanya. Dedek buka mata nanti. Buka mata dedek sedih tapi nggak dengar suaranya. Jangan sedih-sedih. Jangan sedih-sedih. Jangan sedih-sedih. Jangan sedih-sedih nak ya. Rindu kali dedek mama semuanya. Ya, jangan sedih. Doakan Nenek ya. Nenek kan pintar ya nak ya. Dia udah pintar sholat doa ya nak ya. Iya. Doakan. Dedek sholat doakan. Nah, enak pintar anak. Doakan semuanya. Doakan semuanya. Dua kali nggak ada dedek yang rindu tuh, satu pun nggak ada. Dedek adanya cuma rindu dia semua. Iya, mama tahu mama dedek rindu ya nak ya. Kalau dedek rindu, dedek sayang, dedek Iya, harus dedek doakan. doain dia semua. Dia baik itu semuanya kan. Iya, dia minta doa dari cucunya tuh ya, doa cucunya, doa tante juga minta doa dedek. Iya, dedek doain semuanya akan dedek lakuin yang dia mau, yang dia semuanya mau, dia akan dedek lakuin, ikutin perintahnya. Iya. Perintah dia semua, perintah nenek juga. Iya, jaga nenek ya. Biar nenek nggak sedih, biar nenek nggak ingat-ingat atuk lagi. Nah, dijaga nenek ya, sayang neneknya. Kali nggak ada satupun yang nggak rindu. Iya, tahu mama. Tidak tetap rindu karena Iya, tahu mama sayang, tahu mama. nggak ada pulsa. Mama nggak ada pulsa nelfon bapak. Mau apa? Bilang apa dedek sayang? Nenek mau bilang, Bapak, dedek sedih di rumahnya. Ingat-ingat atuh. Ingat Dan atuk. ingat-ingat semuanya juga. Ingat-ingat atuk, iya. Ingat-ingat atuh dan ingat semua. Nah, iya nanti ya. Nah, iya nanti mama telepon ya. Nanti mau beli paketnya. Iya nanti mama ambil paket ya. Mama coba ya telepon ya. Ya.